ladit CJ acung ki protocol ma tye pi caa manok abicito straight to point ma tye kany. Amito amed kor lalok acel muloko ni lutino awobe myero kitem korgi. Myero kicak boy child empowerment acuru doko lwor. Lutino acuru doko lwor pe giromo bedo wa ki mon i ot, pe giromo kati i kin kaka mukene so myero kitim boy child empowerment. Tu, lok kom puro lyel ki myel lyel. Angeyo ni can oweko dong gitamo ni gitye i modernity, kiyik lyel dong tum me kicelo. En ladit mutii lyel tum me kicelo. Ento gin muweko Acholi kuro lyel myero kimi tere. Inongo latin awobi mito dongo kenyo mwaka pyeradek, lyel tum mo me kicelo ni enoni. Pud peya kingeyo kit me kicobo lok i kin gang, dano pud pe tye i kungu ma nongo kungu ma kiromo cobo peke. Alego ni kong kingi tyen lok enoni. Ki dong mukene, myel bwola, wer cwiny ma cwiny wero tye ki tyen lok. Tugo cwiny dano miyo kero ki dano. Ento wer mukene Ki tene an pe ladini, an Laprotestant. Wir ma wutingo kicako wer ki ruko wir leb Acholi o ma dong wutyene piny cuko cwiny Acholi piny promoting tekwaro me Acholi. Ci atamo ni eno myero kingi iye. Ma agikki, cato ngom kwaro angeyo kiloko iye matek. Ento cato ngom kwaro pe romo jukke. No. Pien inongo families mogo dong tye ki gin ma dong romo konyogi i caa enoni. Mogo dong en ringo i lok kom ngom. Tam ma tye kuman omyero ka onongo twere, abedo ka leko pi kare malac, ka onongo kiromo creating gin ma kilwongo ni Acholi Land Trust. Ka ki creating Land Trust enoni, structure ne angeyo ni wiwa eni romo tic iye. Ka kaka mo tye ki peko nyo ngat mo tye ki peko i te kaka moni-ni, kiromo cito kimiyo ciling moni ma nongo rwatte ki ngo moni ma en mito-ni. Ngom eni bedo calo kiketo i bank. Land trust eni calo nyo nyo gure me kom boma eni. Kiromo tic ki ngom eni me keto yen nyo ka mwaka pyeraryo pyeradek ka kicato yen eni, kidwoko ngom eni cen bot wegine. Kaka cito ka lanyone ka catone ki dano mapat. Atamo ni eni ka dong kiromo kong keto ne i tic wek pe kicak ate ne i families mogo gitye ki peko ma inongo ni gin ma dong kiromo tine i cat ngom aye me kwo. Ento ka trust eni ni tye pi tutunu um apwoyo yi ka wac ma titidi ma agikki lok kom yubo ot peko dong tye pit ite neni kom lutino kit ma yam con ladit bedo i ot Lutino me dong gidok of age giyubo ot anyira ot awobe tye ka balo lutino. In ipud ilor wii lutino kato cito ka myel cako mwaka aboro abongwen. Ka onongo dyere romo tye waromo yubo structure me ot lor wii doggola acel ki lutino. Ma nyuto ni ka waromo lubo yubo structure kadi ot lung ento wek doggola obed atir adek lutino donyo nyo donyo tung gi ilor wigi oko. Gikwanyo ka dong oo mwaka 15 cito anyim. Ginen ki wek lutino dok anyim.